E facer unha boa temporada, acabar cumprindo os obxectivos do... Ollo que pode chegar o segundo. Vai acción de rebote con Jordan. Unha presión que dificulta moito a saída do Coruxo. Creo que está facendo un gran traballo defensivo Jordan, saltando aí a par de Pablo.